Da chi isio un gadget fach arall? Y smart ball. I wethach triciau pêl-droed. Nawr mae'n actually gweld pwy sydd gyda'r skills gorau. Y nod am y teclyn yma yw i gadw'r pêl o'r llaw. Allech chi defnyddio eich traed, eich coesau ac eich pen i cadw'r pêl yn yr awyr. Mae'r pêl yn cyfri sawl tric chi gallu wneud. Dwi'n meddwl mae'n rili dda. Dwi efo un fy hun a sa'n fel arfer yn cyfri sawl dwi'n wneud a mae'n help dda. Mae'r pêl yma'n gwell na pêl normal oherwydd mae'n siarad i chi. Mae'n really good am kick-ups oherwydd mae'n gallu deud i chi beth i sgôr chi. Mae'r pêl yma'n hawdd i reoli oherwydd mae'n ysgafn. Ti'n gallu chwarae pêl-droed normal efo smart ball hefyd. Pan mae'n bwrw glaw, mae'r pêl yn llithrig iawn. Nes i fwynhau chwarae gyda'r smart ball oherwydd oedd yn gadael chi wneud sgiliau a triciau anoddach. Mae'n dda am gwella techneg. Mae'r smart ball yn ffordd dda ac gwahanol i ymarfer. Mae mwy o gadgets ar yn gwefan.